yakavi ni vakadromusiga edaidai, e. Ia, tekivutaki na nodaru veinanumi tu ga na sere me vaka ni suka tu qori na cakacaka ni sema tu mai ena nomuni sala ni kaburaki oka na Viti FM. Vakabula tiko na veiloma ni minibasi, loma ni minibasi, loma ni basi, loma ni taxi, ni bula vinaka, vinaka vakalevu kei na dau digitaki tiko na Viti FM. Vei kemuni kece na pasidia ni suka tiko mai qori, vinaka vakalevu sara sema tiko mai, e vakatalega kina vei kemuni na suka tu qori na cakacaka. O wale beka tu na yago, berabera beka tu na toso ni veitosoyaki ena veitolo ni gaunisala me vaka ni vakilai sara tiko na kiu ni gaunisala ena suka tu na cakacaka. Ni sa bula vinaka. Vinaka vakalevu kei na dau digitaki tiko na Viti FM mai itokani ena veigauna kece sara. Au na vakabula tale vei kemuni kece na sema tale tu ga mai ena TikTok live ni Viti FM, vakatalega kina ena Viti FM Facebook page ena vuku ni live, kei kemuni kece na sema tiko mai ena YouTube channel ni Viti FM. Meli Nayacalevu, dou bula vinaka mai Brisbane. Meli Nayacalevu, Ronu Nia, o Litia, o Evelyn kei Meli Junior. Vinaka vakalevu na sema tiko mai. Vakatalega kina au na vakabula tiko vei Dinani Kumara kei John Kumara, sema tiko mai na Baraveli Road mai Sigatoka. Vakatalega kina vei Luciana Ragede. Vakabula tiko na qo ko Saniana kei Iva Mere Ciqoivalu ena Delkusa Girls School. Ka sega ni tu na kina o Maika Ciqoivalu ena Delkusa Boys, ni sa bula vinaka. Ana Seini Ilivula, bula sia, Waqa ni Cakau Veniana, bula vinaka, vakanuinui vinaka tu kina vei keratou kece sara na vuvale. Ni bula vinaka tale na draiva ni GS 250, Tuks Levula. Veiqaravi vula ena valenibula levu e Suva, ena kena vakaleci tiko ira kece na nasi kei na vuniwai ena veiyakavi kece sara. Vakatalega kina na vakabula tiko ni vei Isaia Sela, bula vinaka, dou bula vinaka na vuvale nei Meli Nayacalevu mai Brisbane. Isa, mai Brisbane, Meli Nayacalevu, Ronu Nia, o Litia, o Evelyn kei Meli Junior. Vinaka vakalevu kei na dau digitaki tiko na Viti FM. Marama kai Mita Signa mai na vanua levu o Switzerland. Vinaka vakalevu na sema tiko mai, loloma tiko Nuita Place o Maqera mai Taveuni. Vei ratou kece sara na vuvale. Donu Naisilisili, bula vinaka, vakatalega kina vei Pauline Ratu. Dou bula re mai Perth, vinaka vakalevu na kena digitaki tiko na Viti FM itokani ena veigauna kece sara, vakatalega kina na vakabula tiko yani vei ratou na ilawalawa ratou sema tiko mai qoka. Ilawalawa nei Tinai Sofa, Korovulavula Loga, bula re loma e noqu vale rere, vakarorogo sara tiko yani qoka e California. Dou sa bula vinaka mai California, vinaka vakalevu na kena digitaki tiko na Viti FM, ciqomi tiko kina na biau livaliva ni Viti FM ena veiyakavi kece sara ena vuku ni Suru na Belo kei Total Fiji. El Ramadrau, bula vinaka, Bethany Masirewa, suka tu na vuli, me nanumi na sere qori, vakatalega kina vei Baladina Direk Rabuli, dou sa bula vinaka na Rabuli family, mai Vunivau mai Labasa, Luciana Qoli, bula re, vinaka vakalevu na sema tiko mai, kei kemudou na ilawalawa dou vata voli mai qoka na draiva ni LT 3131, vinaka vakalevu sara turaga Tovata Selosi. Na kena dau digitaki tiko na Viti FM ena veiyakavi kece sara ni qaravi tavi, veivakaleci voli vei ira kece sara na lewe ni vanua. Jim Liu, bula vinaka, vinaka vakalevu na sema tiko mai. Kei kemuni kece sara sema tiko mai qori, Isaia Sela, bula re mai Naqali, bula re mai Koroniqali. Kei Liksman, bula re, vakatalega kina vei Salseni Maori, dou bula vinaka mai Seaqaqa. Kalaveti Roko, bula vinaka, se tarava qori qai vata kei ira kece sara na gone mai Tolobau ni Tasiri, vakabibi vei iratou na tiko mai na Sikonatuidali family. Dou sa bula vinaka. Ia turaga kei na marama, na vakabula tale vei kemuni kece sara suka tu qori qaravi tavi, sema tiko mai na veikorokoro ni noda vanua. Ni sa bula vinaka na kena ikavou mai vei Josefa Namatua ni Talo ni Sere Amica. Bula re vei Ratu Diu Laialo. Save Etu Tabua Nukulua Youth se Ba, dou bula vinaka. Leone Taralala Dobuia. Laila Koto. Jimmy Liu, dou bula vinaka. Asina Caloki. E vakatalega na vakabula tale vei Mika Lomanikoro Tabi Macuata kei Top Line, dou sa bula vinaka. Nemaia Rakosovu, dou bula vinaka mai na Bukaluka na Itasiri, vakabibi ga vei Mosese Bona Emosi Drua. Dou bula vinaka, vinaka vakalevu kei na digitaki tiko na Viti FM. Rogoca vei kemuni kece na sema tiko mai ena Viti FM Facebook Live, TikTok Live na Viti FM, dua na nomuni like, dua na nomuni share ena yakavi vinaka edaidai, e? Ia bula vinaka vei Sevanaia Tavuto, Arana Yadra, se tarava qori me kei vata vei ira kece na gonevuli ni Nadogo Central College. Isa, nodra wawa basi tiko me ra gole vanua vou Saqani. Dou bula vinaka Sevanaia Tavuto. E, Masta, bula sia. Vakatale kina vei, isa, ni bula vinaka vei Kaitolo, Cyrus Bitu Nation. Bula vinaka, sere tarava qori me qai vata tiko ga ni o Kaveni Nadramalu, Ian Ba, dou bula vinaka. Finawai, bula re, how come you got my phone there? Vanua re iko wane, vinaka vakalevu sema tiko mai. Meme Kagi, cola vina, Meme Kagi, vinaka vakalevu sema tiko mai, Meme Kagi. Kei Jim Avantis, bula vinaka from Sydney. Isa. Au na vakabula tale vei kemudou na cakacaka na TFL, lalo ni TFL cakacaka o Bai, o Tai, o Loro, Bill, Loro Sio, o Bill, o Bale kei Judith Rahai. Isa, dou bula vinaka Mika, vakatale kina vei Livai Davetabei. Se tarava qori me kei vata ga vei na makete qo i Nausori, dou sa bula vinaka. Bula vinaka sa tamai Joy, vinaka vakalevu sema tiko mai Josh Gali, dou bula vinaka. Cola Oka mai na boti ni Serua. Au na vakabula tale vei Lila Koto, sere tarava qori me kei vata vei ira kece na gone ni Annesley School Compound, o Mata kei Seni Rosi, vakatale kina vei Sani Valati, Toni Valu, Hafui Lawaqa Sigatoka, vata ga vei Qei, o Milo Vulau, o Lote, o Malo, o Jone, o Juju kei Kali. Ia vakatale kina na vakabula tale vei Seti Tadausoko, Tu Vakaratulevu, bula vinaka mai Roxburgh, New Zealand, ia vei keitou ga qo ko Semi Raisua, dou bula vinaka. Mika, bula vinaka tamai Mere Mei, se tarava qori me kei vata mai na Vucini Tasiri, Malakai Lalai Bure, kei Pailoto, dou bula vinaka vasu mai lagi. Meri mai Cyprema Hospital. Dou bula vinaka vei Meri, dou sa bula vinaka, vinaka vakalevu sema tiko mai, mai Cyprema. Meri Colabeno, Meri, dou bula vinaka. Vakabula tiko ni Nada Keke State, Dreketi Macuata, Master Donald Bula, kei Kami Nivoi, dou bula vinaka. Vinaka vakalevu sema, loma tale vei Master Donald Bula, vakatale kina vei Aminiasi Ledua, Malo Tovata qo ga i Nadi, Ana Seni Navakaroko, se tarava qori vata vei tamai Rupeni, na suka mai nona siga ni sucu nikua, vinaka vakalevu kei na digitaki na Viti FM. E dou bula vinaka, bula vinaka vei Josh Gali, se tarava qori na loma kina o Kaia kei Jimmy, rau varogo tiko ni qoka, vakatale kina vei Io Ja. Bula vinaka mai na Ui Village, Buca Bay. Mika Lomanikoro, o Moli Gaiwala Seqaqa. Ana Seni Navakaroko, yadra vinaka, se tarava qori me kei vata vei tamai Rupeni, ena suka mai nona siga ni sucu nikua, vei nomuni tale qo kai Sakoca. Dou sa bula vinaka, vinaka vakalevu na kena digitaki. Miri Blackbone, se tarava qori me kei vata vei keitou na lewe ni mataveitokani kei ira na cauravou ni Nakama Taravale tiko qo i Sagawe Mali. Dou bula vinaka mai Nakama Labasa. Bula vinaka vei kemudou na Bitu Nation, se tarava qori me kei vata vei na Yasao Flyer ena Red One mai Ba. Kalougata na veiqaravi. Isa, dou bula vinaka, vinaka vakalevu kei na digitaki tiko na Viti FM, me itokani vakaqaravi tavi ena veigauna kece sara. Rogoca, dua nomu like, dua nomu share ena bogi vinaka, ena yakavi vinaka nikua. Emily Ciriki Daveta na Lico, bula vinaka, vakatale kina vei Sinemaia Rokosovu. Dou bula vinaka, vata vei Paula e DMC Lautoka. Vinaka vakalevu kei na digitaki tiko na Viti FM, me itokani. Dabedabe, teveli, yaya ni valenivolavola qai ra caka ga ena noda vanua. Na kena ka vou ka kau mai vanua tani. Qai tiko na veiyaya vakalivaliva ni valenikuro mai na coffee machines, kuro ni ti livaliva, blenders, air fryers kei na vuqa tale. Na veiyaca rogo ka ra bula balavu me vaka na Safil, Sunbeam kei na vuqa tale. Qori kece vei Super Rails. Fresh Year Deal, siko yani vei Super Rails nikua. Viti FM, Suru na Belo kei Total Energies. Fuel up for more discount promotion. Ia, Suru na Belo kei Total Energy, bula vinaka vei Miri Blackbone, dou bula vinaka mai Sigawe Mali mai Nakama mai Labasa, ko tale kina mai Nakama mai Labasa. Bula vinaka vei Bitu Nation, sere tarava qori me qai vata na Sao Flyer. Ena Red One mai Ba, dou bula vinaka vakatale kina vei Nemaia Rokosovu. Bula vinaka vei Vaula e DMC Lautoka, vakatale kina vei Bale na Lulu Leone, Arnayadra, Lewa, bula si, e sa tara me kai nanumi ga kina o ratou na gang ni Visako Cycle Nadera, biu ga vei Leps kei Eroni, dou sa bula vinaka. Vinaka vakalevu kei na digitaki na Viti FM. Talei Ebi, bula sia mai Vunivau ga yani, a seri Robaroba Levu. E, bula sia. Vanunisi tio atu ina Mataika Runabout ga, isa dou bula sia mai Mataika Runabout. Momo, mo seri, vinaka vakalevu kei na digitaki na Viti FM. Josh Gali, bula vinaka mai vei Isikeli mai Niusiladi, vinaka vakalevu kei na digitaki tiko na Viti FM itokani. Vakatale kina vei Andy and Pravin Prasad, sere tarava qori me qai vata kina matavuvale nei Sakovo. O Noa mai Nadi Vakarua Kubulau mai Bua, matavuvale nei Pravin, bus driver Seaqaqa Labasa, qo Adi Vela Matua. Matua Housing Seaqaqa, e. Vakatale kina vei Ephraim Bale Drokadroka, sere tarava qori me qai nanumi lewe ni koro e Walutu naba 1, Wainibuka, vabida vuvale na Bale Drokadroka, Imi Tubuna, Vatuwaqa Industrial Area, veinanumi tiko yani qoka. Ena yakavi ni vakadromusiga edaidai, Tinai Ebi, Talai Debi, bula vinaka, mai Vunivau. Vakatale kina vei Salote na Ruku Tabua, sere tarava qori me qai vata vei ira mai Mataikadawa, Serua, vabibi ga vei Peci kei Caraci kei Liova. Dou sa bula vinaka. Emily Cirikidaveta na Calinico, me keitou qai nanumi na varogo tiko yani qo kei Roi mai Savusavu, dou sa bula vinaka, loma tale tu ga na vuvale Vakatawa, me Roi mai Savusavu, o Mili, o Grace, o Savinaca na Lico, kei neitou ta, Sowani na Lico ena Daku Resort. Tamai Male, Tex Volavola, bula vinaka na mata ena Matamano Island Resort, ena Tumalolo, dou sa bula vinaka. Turaga Vukavuka Meli, Dreus Colovina, Colovina Dreus, sere tarava qori me qai vata ga kina o Lu, o Klera kei Qoqa i Nawanawa. Dou sa bula vinaka. Mika Votenasere vei Tabi Macuata, Pu Mika, vabibi ga vei iratou na vuli qasenivuli tiko e Lautoka, o Difu, o Bena, o Divinai. O Divinai kei Eni, dou bula vinaka, vakatale kina vei Rachel Navakarai, bula re qo ga i Cotota, dou bula vinaka mai Cotota, Miriama Loki Tirosi, bula vinaka, Votenasere vei Ineri Semo Lautoka, vinaka vakalevu sara Semo tiko mai. Ia turaga kei na marama, cauravou kei na goneyalewa, kei tale sara mai cava tale kei na daru Suru na Belo kei Total Energies.